Nohole bia la problem face kura time te tu bishi bi dukh pai jai na. Moi etu khan koi thakile tu 24 into 7 koile bi khotom nohobo. Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji thumbnail te dikha nishina jawan chokra khan loina ahi ase. Etu Wangsan Vlog na? Hoi, Wangsan Vlog. Hoi, Wangsan Vlog koina YouTube channel ekta ase. To last time moikhan Manipur te phale phale kote berai na aha time te tai bi log paise. To Mati Khur Milori phale. To eneka moikhan olop beraise. To aji tai moi la ghor bisai na ase. Bishi deri para tai moi ke log pabole mon jai thakise hoile bi time napai kena thaka to finally aji log paise de. Etu para tai para bi apuna la modot bishi lage. Etu karne short video ena loina ahi ase. Yate ase etu para apuna khan huni thakibi de. Aro tai YouTube channel bi ekta ase. Hoile bi first tai laga naam khan introduce tai nichu laga kobole dibole mon ase apuna khan logote. Koi dibi na laga. Moi la to YouTube te ki thali ase, real naam bi etu he ase. So, under the Mon district la ase. Same Mon, same community la he ase. So, village tu Yuching ase. Acha. So, moi la self introduce tu etu he ase. Yate tai channel ekta cholai ase. Aro apni moi ni short short para hudibo ne. Apni etu YouTube channel chola tu apni laga purpose ki ase? Mane apni ki hobole mon jai tu ekbar koi dibo viewers khan. YouTube journey shuru kura tu moi tu ekdum bahar te thaka time te na. Moi problem bi bishi, bia la problem bi bishi face kuri thakise moi na. To etu nimite bi ekta thakise. To YouTube la line tu ek one way te use kurise koile tu ekta enjoyment ekta bi ase. To YouTube la advantage tu etu ase. Moi jana tak tu etu ase. Acha, in future apni ki kuribole mon jai? YouTube, through YouTube. Kotha tu manu para apni modot kurina uthai dise. Nohole apni ni kunba tu uthai dile bhal kam kuribo, eneka bi bhabna kore, hoile bi apni etia para apni YouTube channel ekta cholai ase. YouTube channel tu dangor chutu etu laga kotha nohoi na, hoile bi kunba responsible loi kena ki kam kore etu la opor te ase, etu para apni ki kuribole mon jai through YouTube channel loi kena, etu moikhan ke hatiyar ekta nishina ase. Etu nishina, ajikali media, through media ase, to etu loi apni ki kuribole mon jai? Moi etia tak to bhal kam kurise kobi nai de. Sati ekjon ke moi 3 din, 4 din nisa to moi voluntary na. Moi hajira eku napai na ek hapta bi pahunchi naki. Acha, acha. To tai la charity kam kore de moi bahar te randomly vlog banai de na. To pen dekha de na. Moi bishi bar modot kuribole try kuri, modot kurise tai ke na. Tai karne olop to time phelaise. Etia tak to bhal kam kurise koa nai, moi bi starting he ase na. To in future to moi bi para tak moi la side para ki pari ase. To etu hi kurina jabo. Para tak to one way te bhal line use kuribole try kuribo. Etu hi ase moi la. Yes, yes, yes. Etu hi lage, ki lagole hoi. YouTube channel khan, Facebook khan to bishi manu para cholai hoile bi, kunba to nichu ke profit bisari na chola khan bi ase, number one. Hoile kunba to hoile manu ke bi labh kuri dibo. Etu mane dukh khan ke bi sabo na. Aru ekta ekta ke uthai dibo na kura khan bi ase de. Etu para moi la side para bi etu hi moi kobole mon jai ase ki apni nichor karne bi rasta banabi aru koa nishina kun dukh ase rasta napai etu khan ke bi na help kuribi de. Etu ekta ase. Aru acha, apni family te apni dangor wala ase na chutu wala ase? Aru kinika apni etu YouTube channel tu apni cholabole bhabna kuri ase? Alag kam sob charne YouTube channel cholabo na, nohole with alag kam kuri na plus etu cholabole ase? Moi family te to sobse last wala ase. Moi la age te mota duita ase, maiki duita ase. Moi la didi aru koke khan. To YouTube journey to para tak to, kina kobo, apni khan support pa opor te ase, moi bi bhal line te, one way te, bhal line te use kuri try kuribo. To jaga jaga explore kurina berabo, moi la dream tu etu ase de. Jaga jaga te berabole, bhal bhal jaga te nohole na famous famous jaga te. Para tak to one way te bhal line karne use kuribo. Etu hi ase moi to. Etu bi bhal ekta ase, kile koile, moikhan sob to pongjibo napare, hoile bi moikhan la naam te tai pongji kena moikhan ke dekhai dia bi moikhan pongja hisab ekta hoi jai de. Etu para moi bi time time te kunba jaga te jaile to ahibole napara manu bishi jabole mon, aru kunba to mane bhabna bi nathake, eneka jaga bi ase naki, etu bi hoi jai na. To etu khan moikhan ketia YouTube te video khan hali kena dekhabo, eneka manu khan para bi tate collection pai. To aru YouTube chola to koile eneka ekta ase ki etu YouTube chola para poisa bishi eneka pai, etu laga bi nohoi de, mehenet opor te ase. Ki laga hajira kura hobi, ki kam hoile mehenet opor te ase. To ami khan para support kurise koile he uthibole ase. Through, hoile bi through moikhan media te ekta te modot dibole para laga. Aru ajikali to koile dunia to media para chai ase. Kuntu jate ki hoi ase, sob media para cover kore. To etu nishina moi tate ni young manu khan ke kobole mon thaka bi mehenet kuribi na. Aru apni ke bi kobole mon, mehenet kuribi, eku nohoi, sob to chutu para start kore na, chutu para start kore na, ekta ekta kurina din jabo, mohina jabo, sal jabo, ena kurina age bari na, etu ekta ase etu para. Etu koi di ase. Acha, apni especially poila to alag jaga te bi kam kurise. Ki kori thakise? Aru etia Nagaland te apni ahi ase, to bahar te jabo na yate hi bohibole ase? Moi etia tak to eko plan nai, moi yate this year ek saal hole ase, last year December ahi ja to, etia tak to eko nokoi. Bahar te to moi manu la company te na, American project te ne electrician thakise moi la profession endo, profession endo. Etu la kam kuri thakise moi bahar te. Oh, acha. To bahar te kuntu jaga te kuri thakise? New Delhi thakise thaka to. Delhi na? Hoi, hoi, Delhi te kam kuri thakise. To etia to apni Nagaland te bohibole mon? Hoi, nija la ek hisab te, kitiaba hisab te, kitiaba to ena bi bohibole mon jai na. Bahar te thaka to ek hisab te bishi bhal. Nohole bia la problem face kura time te to bishi bi dukh pai jai na. Moi etu khan koi thakile to 24 into 7 koile bi khotom nohobo. Manu ke help kura aro bahar te thaka time te dukh pa, manu ke help kuribole hospital te ja la, manu jokhom pa la te. To society te najane tai to problem bia te phasi ase. Etu khan ke motob kuri thaka la, ene kobole to 24 into 7 koile khotom nohobo. Bishi face kurise ena la. Acha, acha, experience na? Thik ase. Etia apni last moi la viewers khan logot apni ki kobole mon jai? Apni la channel karne hoile bi. Moi bi brother ke bishi bar moi tai ke time mangi thakise. To moi bi apni khan la pyar mohabbat na. To apni khan la morom support lagi ase. Etu karne aha la ase. To para tak tai la channel te bi apni khan first time sai ase koile to, first time visit kuri ase koile to subscribe kuri napahoribi. To moi lage bi tai lage kina support kuri na ahi ase. To etu dekhai dibi, moi la message etu ase. Koa nishina tai laga opor te bi apna modot kuri dibi. Moi la ghor tak bisar na aha to koile moi ke nohoi de. Apna support dikha karne, apna laga morom dikha karne etu bisar na aha laga ase. Etu para moi la side te akan to koile Gengbong Naga side para aise koina ena comments ekta kuri na tai ke uthai dile bi bishi moi la side para bi khushi pabo. Ami khan sob mili kena ekjun ekjun ke utha laga etu ekta hobo koina etu koi di ase. So thank you. God bless you. I'll see you in the next video. Bye bye.